Gɔaa liak tɛ Kuoth kɛ cɛ kɔn yop, cɛ kɔn nyɔk kɛ no̱o̱ni rɛy ca̱ŋ ni walɛ. Ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn cäŋ mɛ ɛ cäŋ ŋuandiɛn. Cäŋ ŋuandiɛn ɛ cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi pɛɛr. Ni kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k tin ci wä, tëë ci wä kɛ kɔn ni̱n tëë ca tuɔ̱ŋ ni jɛ. Canɛ ben kä cäŋ ŋuandiɛn. Nhɔakä jɛ ɣöö ɛ ka̱n dämaar ɛn bi tekɛ baŋ ɛn walɛ ɛn ɣöö bi bɛ lat. Ka̱n ni moc baŋ dee dit dee kɛt kä dit ɛmɔ wëë kɛɛl kɛ mɛ bi kɔn ɛ liŋ ɛn tämɛ kä cäŋ ŋuandiɛn kiɛ Wednesday. Larɛ jɛnɛ mali cäŋ bä thaakdan naŋ. Tëë kä 2007, 207. Jɛn ɛnɛ. Min gɔaa, min gɔaa ruaadɛ dɛl Kuɔth, min gɔaa, min gɔaa ruaadɛ dɛl Kuɔth, min gɔaa, min gɔaa ruaadɛ dɛl Kuɔth, mi ca ŋu. Liɛŋnɛ jɛ haleluya, wa̱i̱nɛ jɛ haleluya. Liɛŋnɛ jɛ haleluya, jɛn ruaadɛ dɛl Kuɔth. Kɛndɛ kuäärɛ ku mal ben, tɛmɛndɛ luaŋ dueeri thil. No̱o̱ŋni puɔ̱run ti bath dɔɔk, ruaadɛ dɛl mi gɔaa. Liɛŋnɛ jɛ haleluya, wa̱i̱nɛ jɛ haleluya. Liɛŋnɛ jɛ haleluya, jɛn ruaadɛ dɛl Kuɔth. Inɛ gua̱a̱th diaal jek inɛ, naŋnɛ lanɛ pua̱nynɛ jɛ. Mëni cuɔpdan pɛm dha yɔɔk, banɛ ruaaddan nɛ. Liɛŋnɛ jɛ haleluya, pua̱nynɛ jɛ haleluya. Liɛŋnɛ jɛ haleluya, jɛn ruaadɛ dɛl Kuɔth. Amen. Ɛ ɣöö mi banɛ ka̱m liak, mi banɛ puany, jɛ ruaadɛ dɛl Kuɔth, ala Yecu Kritho. Ɛn ci kɔn ben kän kɛ kui̱ nhökädɛ. Cɛ kɔn ben luel rɛy dui̱r mi dee kɔn näk kɛ lia̱a̱ mi do̱raar, la ɣöö dee kɔn li̱w, dee kɔn li̱w la lia̱a̱ mi ci kɔn rɔ̱diɛn lɛ nyɔk kɛ jiec. Kɛ ɣöö ci duerɛ nööŋ kɔn. Kɛ ɣöö nɔ ci Kuoth lɔcdɛ kɔ̱c kɛ Yecu Kritho cɛ ka̱m kɔn. Kɛ ɣöö jɛ la ruaadɛ dɛl ca ŋot kɛ kui̱dan. Kɛ bɛ kɔn bɛ luel rɛy mi̱eth in dee kɔn naŋ kä lia̱a̱ mi do̱raar. Yecu Kritho jɛ ben, kɛ ɣöö bɛ kɔn ben kän kɛ tëk mi do̱raar. Dee kɔn lar ɣöö a liak te Kuoth, aleluya. Ɛn täämɛ banɛ wä kä cäŋ in ŋuandiɛn. Cäŋ in ŋuandiɛn, ram mi bi ben ka̱m kɔn gatdan kä dämandan ni David Yak Col. Jɛ ram in ci Kuoth ɛ kuany walɛ kɛ ɣöö bɛ cäŋ in ŋuandiɛn bɛ jɛ bɛ la̱t kɔn. Cäŋ in ŋuandiɛn ca tha̱a̱ŋ nhök duɔ̱ɔ̱p. Nhök la duɔ̱ɔ̱p. Nhök la duɔ̱ɔ̱p ɛ no̱o̱ŋɛ. La dee kɔn ɛ lar ɛnɔ. Guɔ̱mɛ ca lar bä ɣöö nhök la duɔ̱ɔ̱p ɛ jekɛ. La ɣöö no̱o̱ŋɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ nhök. Kä nhök ku duɔ̱ɔ̱p lɛ no̱o̱ŋ di. Kiɛ ku kɔn lɛ jek di ɛ nhök ɛ Kuoth. Ɛn cɛ, ëë cɛ ca kɔn kä canɛ jɛ ba̱ny piny. Canɛ ben mɛŋni mi duer mi dee kɔn jakä ɣöö dee kɔn li̱w kɛ lia̱a̱ mi do̱raar. Ci kɔn nhök Kuɔth päl ëë cɛ ka̱m kɔn. Ku kɔn lɛ jek di nyɔk. Täämɛ jɛn banɛ jɛ ben jek ɛ gɔaa täämɛ thok gatdan kiɛ dämandan bɛ ben lieny lɔcdan. Kɛnɛ brother David bi ben kɛnɛ Yiëë Kuɔth kɛɛl. Ɣöö kɔn ben tiam mɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ jɛn cäŋ ɛ ŋuandiɛn wal. Ɛ liak tɛ Kuoth. Gɔaa dämaar ni Gatluak, lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. La̱rä ku te lɔc kɛ ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ nyɔk lip nyɔk kɛ ɣöö cɛ nyɔk ben kä la̱ny. Kɛ mi ni̱n tɔt ni ci wä nɔ dɔ̱ cɛ rɔ jek la cɛ gɛk raar kɛ ci ti diaal ci kɛ rɔ̱diɛn gɛk. Duundɛ ɣöö still Kuoth gɔaa yɛ. Cäŋ ŋuandiɛn mɛ cäŋ mi gɔaa dee nɛy diaal tin la nɛy kuän kɛɛl. Duundɛ ɣöö dee ŋut liɛmɛ kɛ. Ɛ thiecɛ kɛ. Kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn nyɔk ɛ ti̱i̱ ni thia̱kä, kɛ ɣöö bikɛ ti gɔw ti ce̱t tin kɛn liŋ kä cäŋ in kɛɛliɛn, cäŋ in rɛwdiɛn, cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ɛn walɛ cäŋ in ŋuandiɛn. Ŋotdɛ go̱r kɔn mi gɔaa, mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mi dee kɔn liŋ. Mi bi kɔn liŋ ɔ, mi ca gɔ̱r nhök. La duɔɔk, la ja jekɛ. Nɛmɛ cäŋ kɛn kɔn kɛ jɛn tha̱a̱ny ca gɔ̱rɛ. Dɔ mi ci kɔn riɛn nhök ci kɔn liŋ. Nhök diɛw ci kɔn nɛ rɛy tuk kä tuk ŋuani diaal ni kɛ cäŋ in kɛɛliɛn. Benɛ kɛ jɛn cäŋ mɛ ŋuɔt ruac kɔn kui̱ nhökä. Ŋäc kɔn gua̱a̱th bi nhök mɔ thi̱n kɛnɛ riɛt in lot nhök mɔ jɛ. Kɛ ni kɛ tuk dee ci kɔn kuɛn gɔaa canɛ jɛ lat te puc in gɔaa ɣöö Kuoth ɛ jɛn nhök. La ɣöö jɛn ɛ jɛn la nhök. La ɣöö ciɛ duɔ̱ɔ̱r mi la ta̱a̱ kä ciaaŋdɛ. Ciɛ tha̱a̱ŋ cieŋ kädɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Mi cäŋ ci ŋɔak diaal wä kɛn kɛ wä mi dɔ̱ŋ mi ciɛ cup lɔcdan ɛ gɔaa. Ci ciɛ ci nhök Kuɔth in thuɔ̱k kiɛ ci ta̱a̱ Kuɔth ci kɛn ɛ nyoth. Ŋotdɛ. Cäŋ ci ŋɔaani diaal cikɛ jɔɔc ci ti ca rɔ gel nhiamda. Ci ŋa̱th ciɛ cɛ rɔ gɛk. Cɛ ciɛ thil mi gɔaa nhiam ban ŋotdɛ. Cäŋ ci ŋɔaani diaal nuɛɛn. Wa ŋotdɛ ti duɔ̱ɔ̱p thi̱n. Mi la nhök a jakä bee. Ti duɔ̱ɔ̱p thi̱n. Mi la Kuoth inök. Mi ci kɔn inök la duɔ̱ɔ̱p jɛ gua̱a̱m lot kɔn puɔ̱ny Kuɔth puɔ̱ny. So la duɔ̱ɔ̱p la ja rial ɛ kɛ mi cäŋ ci ŋɔak diaal cäŋ cikɛ bɛc. Ɛ kɛn kɔn wä kɛ ruany ti ŋuan. Go̱o̱rɛ jɛ bä kɔn kuën gua̱a̱th ɛ jɔc ni mɛ thi̱n ɛn ɣöö ŋu lot mɔ. Kä bok ni Tuk Cäkä Ɣɔaa min la Kurci ni diaal a kuɛn la bok nhiamdiɛn. Ciök in diɔ̱ɔ̱kdiɛn bɛth in 15diɛn. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn kuɛn. Tekɛ kuec kuakä diaal tekɛ mac ɛn bɔ bä kuec. Kɛn Baibul bi bok du lɛp kä jɛn ciök diɔ̱k mɔ Tuk Cäkä Ɣɔaa kuɛ la bɛth in 15. Mɛn ca lat thi̱n jɛnɛ. Ca lar i̱ bä kamdun yɛn ɛ ciek moc kɛ tɛr. Amäni kam ganku kɛnɛ gaatkɛ. Ba wi̱cdu kuämɛ kɛn kä bi ŋul ciökdiɛn kac. Riɛt ɛmɛ ɛ riɛt mi lar Kuoth in nhök. Adam kɛnɛ Iv mëë cikɛ dueer rɛy kakä. Nikɛ mëë cikɛ dɔ jiath ni ci kɛn cam. Nɛmɛ dɔ̱ŋ ci kɔn tha̱a̱ŋ liɛŋ ci kɔn jek kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kɛ ɣöö ci Kuoth kɛ cak ni lɔr ti thil mi te diɔ̱ɔ̱k kä kɛ mi ci kɔn liŋ ni kɛ nhiam. Ca̱r yɛn in cɛr kɛ kɛ. Tik in tik kɛ kɛ. Kual pua̱ny in jɛ kɛnɛ. Ca lɔaac in nɛn kɛnɛ kä tin diaal ci Kuoth kɛ cak kɛ. Thilɛ mi jɔc thi̱n kiɛ dee nhökdiɛn kɛnɛ gɔɔy cɛrɛdiɛn duaar kiɛ dee a jakä tekɛ diw ji̱ mɛ la cuɔɔk tuɔɔk ɛn dee kɔn ɣöö mi cieŋ lap ɛlɔ̱ŋ bi kɔn cuuc bi ŋiɛth an bi ta̱a̱ dee rɔ gɛr. Ci piny kɔc bä lɔ̱ŋ ta̱a̱nɛ kɛ ti bi kɔn dhil gɛr ɛ cɛrɛ dam duɔ̱p ɛ cɛrɛ kɔn kɛ lo̱o̱ bi rɔ gɛr. Thilɛ jɛn ɛmɔ mëëdan kä ji̱ gɔl adɛ. Duŋni ɣöö mëë ca kä thɛm. Kɛ ta̱a̱ in bikɛ Kuoth nhɔk kɛ jɛ lɔr kä dɔ̱ŋ dee kɛn ni lo̱k bä lɔr. Cikɛ dɔ jiath kɛn cam. Kɛ pɛth mëë cikɛ dɔ jiath cam ci ŋɔak dɛr rɔ dee ri̱t. Mɛni in gua̱a̱th in cieŋ kä thi̱n. Kuoth kɛ jiök ɛn ɣöö bia dhil jiɛɛn thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia ba̱ny piny. Kɛ tuɔɔk ni in tɛmɛ wä nhiam. Rik. Cuɔ̱c. Tin bi tuɔɔk kä yɛ. Tin bi tuɔɔk kä kɛ. Yuk yuk ben. Bi cuɔ̱c kɛnɛ rik. Cua kɛn tin bia cieŋkiɛn. Bi kɛn yu cuuc inɔ. Amäni mi kɛ juak. Bikɛ wä li̱w. Mëë ci Kuoth, mëë ci nɔmɔ tuɔɔk kɔ dui̱rä. Ci ta̱a̱ mɔ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö pa̱a̱n ta̱a̱ bi tekɛ. But kɛn jɔɔc ɛn ɣöö kɛn bi kɛn li̱w ɛn in thil. Ko̱mi ci Kuoth ruac ɛmɔ lat ɛ jɛn. Jɔɔc jɛ dee raar ɔ thiec ba jɛn ta̱a̱ bi guur kɛ naath ɛn. Ɛ jɛn ɣöö kɛn ji̱ gɔl Adɛm cikɛ duer. Cikɛ thiik rikni diaal. Nyɔc rikni. Kɛnɛ tany dɔɔr kɛnɛ lip rɔ ci riek. Ci riek diaal cu tööl cɛ dɛ mɛn la piut ya kek. Mi ya kek diɛn tööl. La bɛ cua in tööl nyɔc kɛ liw piut diaal rɔ diɛn luɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ jɛn ta̱a̱ ci tuɔɔk. Ɛ dee ku liw thil ŋa̱th thil mi ŋɛ̈th kɛnɛ. Kä lia̱a̱ bɛ cua ci bia guudiɛn kɛn diaal. Cɛ dee mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö thuɔ̱k ɛ jɛn. Mëë cikɛ cop in gua̱a̱th ɛmɔ. Cu Kuoth cu duɔ̱ɔ̱p nyɔk ɛ kɛ. Kuoth in nhök. Ɣöö ŋäc kɔn ɛ ji̱ gɔl Adɛm ɛ mëë cikɛ dɔ̱ jiath mëë ci kɛn ɛ cam. Tëë mi ci tuɔɔk ɛ kɛ. Ci gɔɔydiɛn ni la tekɛ rɛy kakɛ ŋäc kɛnɛ. Ɛ jiɛn. Mëë jiɛn ci bɛli i̱ tuɔɔk. Kuoth ni la lɔcdiɛn ɛ tɛth kɛ rom kɛ kɛ. Ɛ thil ci lɔcdiɛn tɛth in cäŋ ëë mëë ci cukɔl in kɛ rɔ̱diɛn cu bar. Go̱o̱r kɛn ŋu? Go̱o̱r kɛn luäk. Ci jɛn guam in kɔn a cikɛ pek thi̱n i̱ cumɛ ni ɣöö bikɛ ji̱th jiɛn bi kɛn kɛ wä nyɔk mɛɛni kɛ bar kum kɛ kɛ dɔ̱ŋ dee lɔcdiɛn kulɛ ciɛ tëë gua̱a̱th mɛɛn. Kɛ dual in dual kɛ ta̱a̱ guic kɛn puɔ̱nydiɛn. Go̱o̱r kɛn luäk. Kɛ jɔɔc go̱o̱r kɛn luäk cikɛ yic kui̱c kɛn go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p mi dee cuɔp kɛ kɛ. Nhök ku duɔ̱ɔ̱p. Ɛn gua̱a̱th mɔ ku Kuoth ya̱c ɛmɛ cuɛ cu lat. Ya̱c ɛ pay lat ɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛ ya̱c mi lät Kuoth ni ɛ gua̱n jiäk ni ɛ teny ɛ guic ɛ waŋdɛ. A larɛ ɛ guic ɛ cɛy-tan ɛn Kuoth. Ɛn la thɔr. Wa cuɛ riet ɛmɛ yɛ cu lar cɛ wä kamdun yɛn ɛ ciɛk. Bɛ moc kɛ tɛr. Gɛm ɛ ci tɔ lat ben piny. Amäni kam gatdu kɛnɛ gatdɛ. Bɛ wi̱cdu kuɛm. Kä bi ŋul ciök rɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn ben duɔ̱p, ɛ jɛn lip duɔ̱p kärɔɔd. Kuec Kuoth cɛ tɛr, cɛ piɛth ni, cɛ piɛth kam thuaal ciɛk. Mi ruac kɔn ciɛk, lat kɔn duɔl Kuɔth, lat kɔn nɛɛ Kuɔth. Mi ruac kɔn thɔl, lat kɔn Cɛy-tan puɔ̱ny. Gua̱n tɛɛr in di̱i̱t. Tɛr ɛmɛ, ciɛ tɛr mi piɛth kɛ buɔ̱m. Ɛ tɛr mi lät Kuoth nhöökä jɛ, min ci wi̱i̱ luɔc luaac luäkkä. Lɔc lɔc mi go̱o̱r luäkkä cɛ rɔ luäŋ ɛ bä raar, kä do̱ cɛ nɛn. Ku raan ci rɔ a bar ba. Mi ci riɛk mi ci lat. A ja ŋɔɔc cäŋ lätdi jɛ, a cäŋ guic, a cäŋ lätdi jɛ thil ram mi te thi̱n. Mi cok bikɛ dhil kap go̱o̱ri luäk. Ci dual ci ku thuŋ pɛn kä ɣöö go̱o̱ri ni luäk kä ɣöö guic ni rɔ bum di ji̱ ni wän ɛn tɛmɛ luäk gɔ̱. Lɔc Kuɔth mi tekɛ nhök. Cu luäk ɛmɔ yɛ cu riak. Nɛmɛ dɔ̱ŋ la kɔn a liŋ tha̱a̱ŋ guäth ni̱n ɣöö dee kɔn guic ci gɔl Adɛm. A cikɛ duer ci kɛn ɛ la̱t. Ca jiök wiaa raar ɛ thuɔ̱k pa̱ny, ca jiök wiaa raar ɛ kak, but ci kɛn wä raar ɛ kɛn kɛ jiäk gil kɛ kɛn kɛn kɔn ɛn. Wä kɛ raar cikɛ jiɛɛdɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c. Go̱o̱r kɛn ɛ luäk. Mëë cɛ Kuoth mɔ go̱o̱r luäk nɔmɔ nɛn rɛydiɛn, cɛ mëë cɛ nɛn rɛy Adɛm. Mëë go̱o̱r jɛ cɛ dee ri kɛɛl kɛ rɔa. Cɛ dee ri kɛɛl rɔa rɛy kak kɔr kä mëë cakɛ cak. Cu Kuoth luäk. Luäk mɔ thopɛ jɛ kɛ yac, yac thuk ni Kuɔth ti gɔw mɛ, jɛn yac in nhiam rɛy Baibol kä kɛl. Jɛn yac in jöl min kɔn Kuoth lar. Kɛ gua̱a̱th ëë ci dɔl in ca gɔl kɛ Dhɛkɛrɛya, dɔl mal kɛ min di̱i̱t kɛ kui̱ cäpä kɛnɛ mëë ca jɛ lat. Cu Kuoth ti diaal lat. Ɛ mɛɛth mɛni mëë ci raan cak, mɛni mëë ci raan dueer. Bi thok dɛ kulɛ kɛ lat thuk ni ti gɔw. Nɛmɛ jɛ la kɔn a cɔl i̱ thuk Kuɔth ti gɔw ti thil. Yac in nhiam. Jɛn cɔl kɔn ɛ duɔ̱ɔ̱p. Ɛn kac wul ciökɛ kɛnɛ yic juec. Dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ nɛn. Tuɔk rɔɔdɛ kä puɔ̱n Yecu jiaath. Ɛmɛni ka dhial in ci cap kɛnɛ kɛɛliw kɛ kuany. Ca lar nɛnɛ ba i̱ gat cik ba ŋul ciökdɛ ba jɛ kac. Puɔ̱n Yecu jiaath ni kɛ puɔ̱n cuk ni kɛ ma̱a̱r kɛ tin kɔ̱kiɛn. Lɔ dɔ kɛnɛ läth rikä min di̱i̱t puɔ̱nydɛ kɛ duel kɛ min di̱i̱t. Jɛn wä tɛɛr guänh. Gua̱n jiäkni gua̱th ɛ pa̱t Yecu jiaath tin ci lɔcdɛ tɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Ci ruac go̱o̱kä jɛ lat gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä gɛm in di̱i̱t ɛn ɣöö kä nɔ kä min go̱o̱ri diaal jɛ ɛn ɣöö cikɛ ben piny gua̱th ɛ pa̱t Yecu thi̱n. A wa cikɛ rɔ̱diɛn lat, cikɛ rɔ moc ni kɛ pa̱ny yieen ni kɛ pa̱ny naath. Ril kɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy guec nɛɛni diaal dee ci ben kä puɔ̱t Yecu jiaath. Com kä nɛy ni kɔ̱kiɛn i̱ lam mi ja̱ lar inɛ. Ɛŋu ci ŋur wec? Ɛŋu ci kuäth? Ɛŋu ci nɛmɛ lɛl inɛ? Lar tha̱a̱ŋ nath guic kɛn ɛ dɔ̱ŋ. Kɛ nɛy ti ci Yecu lo̱k cäŋ in dan, but cikɛ naath kärɔ̱. Mëë pua̱t kɛ Yecu jaath. Kɛn ŋul ciök ti ci kɛn kac. Kɛn ŋul ciök ti ci kɛn. Ɛ jɛn kuɛ ciek ëë ca lar. Ɛn ɣöö bi wi̱cdɛ bɛ ben kuɛm. Kiɛ bi wi̱cdɛ bɛ bi rɛc. Ka ciökä kɛnɛ döny juëc. Gua̱ckɛn ɛlɔ̱ŋ. Mɛn lar mɛn la kɔn a jek jɛ gɔaa wä mɛn in Kuoth puɔ̱nydɛ. Mi cɛ lar nɛ mɛ bɛ wä kɛ jɛn da̱a̱ cɛ lar kɛ jɛ. La wee i̱ ca gɛɛl. La wee kɛ jɛ. Ɛ cäŋ bi nɛy diaal kɔc a ŋotdɛ. Kɛn kɛ ti bi ŋot. Ti bi dhil cop kä mëë ci Kuoth lar. Yac Kuɔth a pɛn piny ba. Yac ëë ci lar ɛ kakɛ ɛ guk mi ci rɔɔdɛ gɛr. Nɛmɛ bä jɛn lɔcdan la ja̱ lɛpɛ. Bɛ lɔcdan bɛ muɔr, bɛ lɔcdan bɛ lɛɛl bɛ gɔaa. Ku ŋäc kɔn ɛ mɛ bi tuɔɔk kɛɛliw kɔn kui̱c in gɔaa ni jɛ. Ri kɔn ɛ Yecu. Dee nɛmɛ cop lɔcdan gɔaa inɔ. Kɛ ruac in ca lat ɛ Kuoth rɛy ka kɛɛt in ɣöö bi tɛt ti kam cik kɛnɛ dhɔl kɛ gaat tual ni gaat cik guudɛ kɛ kac ŋul kä cio̱kä kɛnɛ deny wec. Mëë ti Yecu thi̱n rɛy, mëë ti Yecu wi̱c jiath. Ti diaal ɛ guɔk kɛn cäŋ idan. Ti diaal guɔk kɛn cäŋ idan la kuɛ cik. Ɛ yuk thuɔ̱k wi̱c jiath gua̱th ɛ lar ji̱ thi̱n ɣöö cɛ ku thuk. Ɛ jɛn Yecu min ca lar ba ŋul cio̱k di kac. Cɛytan cɛ ŋul cio̱k di kac. Cuŋni ɣöö ŋäc kɔn jɛ ɣöö ŋul cio̱kɛ mi wa dɔny ni wi̱c. Bɛ riɛc ba baŋ ba. Ba thiik bap nyuac ci rik ni. Mëë ca tany dɔɔr ɛ luth ɛ Adam kɛnɛ Eve. Ba yul wä gɛɛk ɛn cɛ. Nɛmɛ dɔ̱ŋ dee raan nyɔk mi kuɛn jɛ. Kɛ Ibru ciök 2 bɛth in baŋ in diɛ. Tëëk mi dɔ̱ŋ mi dee kɔr da̱r yɛ kui̱. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi dee kɔr kɛ thok gɔaa mɛ ni ɣöö duɔ̱ɔ̱p. Nhök nyuur duɔ̱ɔ̱p in diɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛnɛ. Min da duɔ̱ɔ̱p in ba kɛnɛ. Min ba kɛn Adam kɛnɛ Eve. Min ba kɛn kuaykɛ. Wek ri diaal ti mi ti bi ben. Ibru ciök 2 bɛth 4 tëëk mi gɔaa mi lat kɔn a min kuɛn. Lat kɔn thi̱n jɛnɛ. Ca kɔn jiök nɛnɛ tëëkɛ gua̱a̱th mi ca gɔ̱r thi̱n. Bɛth in 4. Ɛ jɛn kä tun ɣöö canɛ Yecu nɛn. Mi ca jakä kui̱ni jɛn kä jaak gua̱a̱th mi tɔt. Kä tɛmɛ ca kum buɔyɛ kɛnɛ luth. Cɛ kum buɔyɛ kɛnɛ luth la. Ɣöö cɛ cuuc kä cɛ li̱w kä kɛ puɔth baaŋ Kuɔth. Cɛ li̱w kɛ kui̱ naath diaal. Ciɛ jɛn ɔmɔ kärɔadɛ. Mɛn ji̱ Galatia ciök 3 bɛth 13 mɛn i̱ kuɛn. Ji̱ Galatia ciök 3 bɛth 13. Ruac in ca lat thi̱n. Jɛnɛ. Cɛ lar ci Kritho kɔn luɛl. Kä lam min ci ŋut ɛ ka̱m kɔn. Ɣöö ca gɔ̱ri lam makɛ ni diaal tin ca pua̱t jiaak. Kɔn nɛn te. So kɛn ben ni tin kɛn diaal mɛn ni Korinth 2 ciök 5 bɛth 21. Lat kɛn kɔn ŋɔaani. Kä ma lat kɛn ɛlɔ̱ŋ, lat kɛn muc, dit muc ɛmɛn ca thop Kritho Yecu jɔk. Dit muc ɛmɛn ca thop Kritho Yecu jɔk jia. Ɛ jɛn la duɔ̱ɔ̱p in lɛl kɛ kɔn. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p kärɔa mɛ nyuth kɔn ɣöö Kuoth in ci kɔn cak. Nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ. Nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dɛ jɔc jiath kui̱dan. Tet kɛ yɛ kä thöp, kä thöp ɛ wi̱cdɛ kɛ ba thac kui̱ni mi ca rɔk ɛ naath ba kuth thi̱n. Kä ba tetdɛ ba duac kä muth maarɛ. Ko̱o̱p kɔn tëk. Nɛmɛ walɛ rɛ jɛ kɔn lo̱ŋ ɣöö Kuoth nhökä in tekɛ nhök kɛɛliw. Nhɔkɔ kɔn. Kui̱ ci rɔ thuk, ci rɔ thuk, cɔ ja̱a̱r kɛ kui̱dan. Ca kɔn la ruac mi gɔaa lo̱ŋ ni ɣöö mɛn lot thop Yecu kɛ ruac a jɔc ja̱a̱r kɛ kui̱dan ala puɔth baŋ di kɔc lɔaacdɛ mi kɔn. Wa thuk ɛn ɛ ga̱ran. Ɣöö mi ga̱r kɔn rɛy cärdan lar kɔn ɛn ɣöö a Kuoth nhɔk ɣä puc kɛ la kɔrdan thiec ni mi ci rik ti kɔ̱kiɛn mi cikɛ tuɔɔk rɛy gɛm mi di̱i̱t te thiec ni ŋuan ni ca luäŋ. Ti la kɔn cup kɛ dee kɔn mi ci Kuoth la̱t wä dee kɔn ni di̱i̱t. Mi ga̱r kɔn wa canɛ jal gɛr canɛ jɛ guic. Canɛ thac kui̱ni canɛ jɛ del guic. Canɛ muth ma̱a̱ri tin dhuk dhuk tin di̱t. Canɛ kɛ guic. Kä guic ni cok kuäär ni Yecu kɛn tɛtkɛ. Thuat tin thuat kɛ riɛm mëë löny puɔ̱nyni jɔc ja̱a̱ ɛn Kritho Yecu kä Kɛlbɛri. Wa jiök ni kä jiök ni ji̱ ɛn ɣöö nhɔakä ji̱. Nhɔakä ji̱. Nhɔakä ji̱. Nhɔkɛ, nhɔkɛ ji̱. Nhɔkɛ kɔn kä ciɛ nhök baaŋ. Ɛ nhök mi ciɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ te ro̱l nhial. Kɛ kui̱c mɔ, duer cɛ kɔn la tet kä gua̱n tɛɛr kɛ ni jɔk ti kɔn thin. Duŋni ɣöö rɛy Kritho Yecu ci kɔn rɔm lia̱a̱. Ca kɔn kam tëk in dɔ̱raar. Ca pek ko̱kä min dee kɔn jakä bap a yɔr piny ɛ bɛl. Kui̱c mɔ a wa kɔn ci lɛ ŋot kɛ car mi ci ga̱a̱r kɔn ci dee kɔn a diw nhök Kuɔth tëë thi̱n kä kɔn kiɛ thilɛ ji̱. Baibol cɛ Yecu Kritho lat a ko̱k ɛn ɣöö cɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ciaŋ yakä mi jiääk cɛ rut. Ci bɛc bɛɛc ti ŋuan cɛ kɛ rut. Kä kɛn bɛc bɛɛc ɛ tɔ ɛn cuɔ̱c ɛmɔ ɛn yakä ɛmɔ. Kɛn jɛ kɔn ŋɛn tɛn. Kɛn Kuäär Yecu cieŋ ciaŋ mi te raar kä cuɔ̱c kä tin cuc kɔn kɛ jɛ gua̱th ti ŋuan. Ɛ jɛn Kuothdan in la cuc ce̱tkɛ kɔn. Ɛmɛ nyoth jɛ gɔaa ɣöö rɛy ŋɔaani diaal tin te kɔn thi̱n. Kä kɛn ŋɔaani diaal in cuc kɔn tin car kɔn kɛ tin ɣam kɔn tin ɛ wɛn tɛɛr. Kä Kritho tëë kɛɛl kɔn. Kritho kɛn ti diaal tɔ tiam mi canɛ wä tit kädɛ kɛ do̱ cɛ kɛ tiam kɛ lia̱a̱ tɛ jɔc jiath ri kɛn diaal. Ram ma kä kɔn kɛl kɛɛli gui Yecu jɛ. Ram mi go̱o̱r luäk kɛ luäk kɛ jɛ kɛ jalɛ kɛɛl kɛ jɛ cɛ rɛ mi jɛn kɛ rɔ wi̱i̱. Nɛmɛ a kɔn nɔŋ car mi di̱i̱t mi guic kɔn ta̱a̱ Yecu Kritho lɔc. Ŋäth kɔn ɛ jɛ ram mi cak ti diaal. Kä cɛ rɔ nyɔk mi loc rɔ doc piny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn tɛ kä kɛn kuäär kɔn nyɔn nyɔn. Raan te wi̱n nhial run bɛ lɛ ben piny. Duno mi la loc piny la raan liak ɛlɔ̱ŋ ta̱a̱ cɛ rɔ loc piny. Kä kuäär ni Yecu ɛ jɛn cak ti diaal. Duno ŋotdɛ kɛn rɔ guic in ɣöö cak dɛ kɛ ti diaal. I̱ cɛ rɔ dee mat kɛ raan mi cak jɛn. Jɛn cɛ rɔ mat kɛ kɔn kɛɛl ɛ ram kɛɛl kä kɔn. Mi nyɛl kɔn duɔ̱ɔ̱r kä min ca gɔ̱r ka Isaiah ciök 31:15. Ŋɔa ya dee kɔn kuɛn ku dɔ̱ŋ ba jɛn bɛth in jɔak diɛn. Isaiah ciök 53 kuɛ la bɛth in. Ca gɔ̱r 1:15. Ok, ɛn go̱r kädɛ mi dɔ̱ŋ kɛn kanɛ mal jɛ kä ci jɛ Gatluak di yi min di yi alɛny. Brother Gatluak. Yeah. 53, bɛth 15. Oh, Isaiah cio̱k 53, bɛth 15. Yeah. Bɛth 1 wä kä 5 ci jɛn. Na bɛth 1 wä kä 5. Okay. Wa, a kuat a jam. Bɛth 1. Kä cu naath ɛ loc i̱, ɛŋa bi min canɛ liŋ ŋäth? Kä ɛŋa Kuoth Nhial buɔ̱mdɛ nyuɔ̱th ɛmɔ? Bɛth 2. Ɣöö ci ja̱ŋdɛ piith nhiamdɛ, ci ni kɛ juaac, ci ni kɛ pi̱eth jiaath mi pi̱i̱r köödä. Thilɛ jɛ ta̱a̱ kiɛ gɔɔy mi den ɛ guic, mi den ɛ guicɛ. Kä thilɛ mi den ɛ beny kä nendɛ. Bɛth 3. Jɛn nyier kɛ jɛ kä lo̱kɛ jɛ ɛ nɛy tin kɔ̱ŋ. Ram mi runi cuɔ̱c kä ɛ gua̱n rikä. Jɛn ɛ ram mi te nɛy diaal tin kɔ̱ŋ nhiamdiɛn kɛ jɛ. Lo̱kɛ jɛ kä thilɛ ram mi car jɛ i̱ ɛ duɔ̱ɔ̱r. Bɛth 4. Kɛ thuɔ̱k rut ɛ cuɔ̱cdan kä jɛn kapɛ ri kɔn. Kä ŋotdɛ canɛ jɛ dueecɛ Kuoth. Kuoth cɛ jak kä piny kä cɛ jɛ duec. Bɛth 5. Ca jɛ moc buɔ̱ɔ̱t kɛ kui̱ dueeri kɔn. Ca jɛ riac kɛ kui̱ jiäkni kɔn. Duec in ca ka̱m jɛ cɛ kɔn nööŋ mal. Kä buɔ̱ɔ̱tkɛ ca kɔn jakä gɔw. Amen. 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 A liak tekɛ Kuoth. A liak tekɛ Kuoth. Brother Gatluak ki kuɛn in guɔ. Ɛn tɛmɛ jɛn bɛth jɔak go̱r kɔn bi kɔn kuɛn jɛn kui̱ kɛn. Nhök ɛ duɔ̱ɔ̱p rialikä. Nhök ɛ duɔ̱ɔ̱p rialikä. Duɔ̱ɔ̱p rialikä jɛ kä i̱di. Ŋu kan lar buɔ̱m ɛ duɔ̱ɔ̱p rialikä. Kiɛ ŋɛɛny kiɛ wɛɛth ɛ duɔ̱ɔ̱p rialikä. Mɛ ca kuɛn kä Isaiah mɛ lat jɛ kan Yecu kan. Ɛ kɛn Yecu rɔn loc ɛ la raar. Ca mar ca jɛ nɛn wal ruac go̱o̱kä ɛn ɣöö nhök bɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ rialikä kä duɔ̱ɔ̱p, duɔ̱ɔ̱p bɛ duɔ̱ɔ̱p rialikä kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p kɛnɛ. Bɛ rialikä kɛ ta̱a̱ ɛn la nhök la duɔ̱ɔ̱p bɛ rialikä kɛ jɛ guac kɛ ta̱a̱ nyuuth wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mɛn tɛŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɔk kɛ jɛ rɛy kä ta̱a̱ cieŋ na wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ dörɛ na ŋi̱i̱c kɛ jɛ ɣöö ji̱n. Mi go̱o̱ri jɛ mi gua bi jek bi dhil tɛɛr bi dhil kuɛɛr kɛ kui̱dɛ. Bi tuɔɔp ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ. Bi buɔ̱m kɛ kui̱dɛ. Bi lät buɔ̱m buɔ̱m bikɛ dhil la̱t. Bi na joc kɛ kui̱dɛ. Ba nhök cɛ na joc kɛ buɔ̱m. Duɔ̱ɔ̱p ɛ ci nhök. Ta̱a̱ ɛ ci nhök cɛ ben kɛ jɛ kuɛ bɛ duɔ̱ɔ̱p kɛn ɛ rialikä kɛ jɛ. Jɛn ta̱a̱ ca lat ka Isaiah. Nhök. Cɛ rɔ luɔc piny. La Kuoth puɔ̱nydɛ. Bendɛ piny bi kɛnɛ ben kɛ buɔ̱m Kuothä min cak kɛ ŋuak. Ta̱a̱n min te gɔɔy puɔ̱ny min thil pek, min pet gɔɔy puɔ̱ny dɛ na cɛ ben la rɛp mi tɔt. Ce̱tkɛ mëë ci rɔ nyuɔ̱th Moses. But but. Bee kɛ ti gööl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ, duɔ̱ɔ̱p luɔ̱c piny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala pua̱a̱r mi kumnɛ na mi tiɛp. Tiɛp. Mi gaŋ na jäl na pinydɛ. Bee kɛ ni kua̱c. Jɛn bee ɛn la rual dhɛɛl rɔmä a ci bo̱o̱. Mi kɔc kɔc mi kap kɛ ni jɛ mi jäl. Ca jɛ ben dap ɛ la gat mi raan mi kɔc mi ruɔɔr mi kap kɛ ni jɛ man mi rɔm kɛ ni jɛ kuɔɔr. Ruac go̱o̱kä jɛ lat ɛ bec ɛlɔ̱ŋ ɣöö jɛn jɛ piith cɛ ni kɛ mi, cɛ ni kɛ juac mi piith muun mi kuur. Mi kɔn juac rɛɛth. Juac mi piith rɛy rɛɛth mi dak pi̱w kɛ. Thilɛ mi dee nhɔk thi̱n. Bɛl tin piith kɛ ruel rɛy nhial mi gɔaa. La kɛn a te cith dhok kɛ taŋ mi dhok kä guabilɛn ba tɔc. Ci duɔ̱ɔ̱r mi dee la̱r mi dɔ̱diɛn ni nhök kärɔa jɛn dee nɔmɔ luɔ̱ŋ kɛ lɛn mɔ. Ɣöö bi puɔ̱ny mi thil juär bɛ ben cieŋ rɛy riɛk ni duerɛ. Bɛ kulɛ jiɛɛk a ba lo̱k ni diaal ci ruac go̱o̱k jɛ latdi i̱ ca guic lam mi bɛc kɛ tɛy na nhiamdi mi tɛy nhiamdu kɛ jɛ waŋdu ni mi bi kɔl gua̱a̱m ti waŋdu thi̱n. Mi jiɛɛk mi lo̱ki la ri̱i̱di waŋku la ka ri̱i̱di piny kiɛ bikɛ niɛn. Wee ci kɛn bɛ jiɛɛk lo̱k mɔ wee ci kɛn bi niɛn. Ala thurɛ mi ci nhök ben kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ thurɛ mi thil ram mi nhɔk kä gaat na bia. A lo̱k lo̱ŋ. Ca lo̱ŋ ni guic jɛ kärɔa. Ca jek mɛn ɣöö dee muc kɛ rik. Ɛ lo̱ŋ. Cäŋ ni rik thiec cɛ jek kɛ kui̱ dur kɛ dan. Car jɛ duec Kuoth ni jɛ. Kuoth ɛ lo̱ŋ. Kuoth ɛ lo̱ŋ tɔ̱ŋ. Language dan. Ala thok bar mac. Thok mi jiɛɛk. Ɣöö den liak ni jɛ kɛ ɣöö cɛ kɔn kɛn. Ci giam duɔ̱ɔ̱r moc kɛ thok mi dɔ̱ŋ. Lat kɔn ni ci Kuoth ɛ duec. Kɔn a liŋ mɛn in tɛm muɔ̱ɔ̱ŋ naakɛ jɛ la muɔ̱ɔ̱ŋ ti tɛk thia̱a̱k ɛn ɣöö ci Yecu bi ni muɔ̱ɔ̱n jɛ ben cuc. Ba moc kɛ riet ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n mi ca lar dee Yecu Kritho luny jɔk nyɔk gɔy kuny mi thil pek. Ba lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ. Ba wee ci jɛ. Rɛy go̱o̱kä cɛ nɛn wal mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ka̱n Yecu nhɔk ɛ nɛɛkɛ ɛ ben i̱. Nɛmɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p kärɔa mɛn ci Kuoth rialikä. I̱ bi ka̱n tëëkɛ bɛ ben kä kɔn kɛ jɛ. Bi nhök bɛ duɔ̱ɔ̱p ba kɛn kɔn bɛ kulɛ jek loc Yecu kɛ rɔɔdɛ piny ɛmɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p. In la nhök la ŋɔak la kal dee. Mi ca ben kɛ gɔɔy puɔ̱nydɛ kɛɛliw. I̱ kɔr dee luäŋ ɛ liɛŋ ɛ jɛ. Dee kɔn li̱w, dee kɔn wut, par kɔn rɔ cɛ kɔn dee luäŋ ɛ luäk. Dee a ce̱tkɛ mi ji̱ gua̱a̱r a dɛm rɔ̱diɛn ba. Duŋni ɣöö kuecɛ jɛ ben la raan mi cuc kɛ cuɔ̱cdan. Ciɛ kɛ ti gɔw ri jɛ kɔn kɛ thi̱n. Mɛ nhiam. Banɛ rɔ luäŋ kɛ ɣöö bi kɔn thiec kɛ jɛ. Bɛ kɔn cɛp. Kä bɛ kɔn la duɔ̱ɔ̱r la gaatkɛ kɛnɛ nyiɛɛk banɛ nyuur cuknikɛ. Rɛwdɛ. Cuɔ̱cdan kɛɛliw. Dee kɔn cucɛ kɛɛliw bä bɛ rit kɛ rɛy. Kɛ ri min ji̱ rit kɛ rɛy. Yecu ben piny rɛydan. Ɛ jɛn Michael ɛn kuɛn kɔn ni kɛ ciök tin kɔn ni kɛ wi̱dan. Mëë juɔc jak rol nhial nhial. Cɛ kɛ juɔc piny. Jɛn ci bɛ loc ni la ram. Ɛmɛ gɛyna. Duŋni ɣöö jɛn kärɔa la duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth rialikä mɔ ba kɔn kɛn. Ɛn a liak tekɛ Kuäär ni Yecu. Kɛ min gɔaa in cɛ la̱t. Kɛ ko̱r in cɛ tɛr kɛ locdɛ kɔn piny. A duɔ̱ɔ̱p rialikä ya jɛ nhiam. Rɛy thun ti kɔ. Ci Kritho cɛ go̱o̱ny ni Cɛytan diaal. Cɛ kɛ loc jɔɔc jiaal. Go̱o̱rɛ jɛ bi raan wä nyɔk thiec, bi raan wä thiec jɛ gɔaa rɛy lɔaacdɛ. Loc jɛ kɛ tam tin. Gɛm in di̱i̱t jɔɔc. Kɛ lia̱a̱ Yecu Kritho jiath kä ca moc kɛ pek. Ca gua̱n jiäkni ca jur. Ci jiɛɛk lɛ ŋot kɛ mi dee a kɔn tiam mi ti kɔr Yecu. Kui̱c mɔ ci jiɛɛk kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, duer kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cikɛ jɔɔc jɔɔc jiath. A kɔn com mi guɛcni ni jiath mi kɔn nhök Kritho Yecu kɛ kɔn. An jɛ ŋa̱c. Yecu duɔ̱ɔ̱p rialikä mi ba kɔn kɛn kɛ jɛ kɛ kɔc lɔaacdɛ la pa̱k pa̱k. Nɛmɛ jɛn com mɔ, ɛ jɛn com. Luny Yecu wi̱i̱ jiaath, luny riɛmdɛ. Nyɔk ni ɣöö nhɔk. Nhɔakä ji̱, nhɔakä ji̱, nhɔakä ji̱. Kui̱c mɔ a lɛk te Kuoth, kui̱c nhök Yecu, ɛ duɔ̱ɔ̱p rialikä ba kɔn kɛn kɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱o̱r mɔ dee pek thi̱n kä dee guɔk jɛn ta̱a̱ ce̱tkɛ. Ɛn can pal kɛɛl kɛ gua̱a̱th cɛk cɛk. Lɔcɛ tɛth Kuäär nhial kɛnɛ piny kɛ nhök mi di̱i̱t in ci nyuɔth jɔɔc jiath. Ci nɛy pek dee luäŋ ɛ ŋäc bɛrɛ kɛn kɛ bɛrɛ. Duŋni ɣöö ŋäcnɛ ɣöö mi cakɛ rɛydu bakɛ luaar kä kɛn ŋɔaani diaal tin dee kɛ moc kɛ gɛr gɛr rɛy min nu. Kuec duɔ̱ɔ̱p rialikä mucni kɛ buɔ̱m ku bakɛ guɔ̱ɔ̱r in duɔ̱ɔ̱p in ŋut. Liak jɔɔc lɔcɛ tɛth ɛ lak tekɛ ji̱ ciöt Yecu Kuäär. Amen. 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 Tɛ luac mi di̱i̱t, tɛ luac mi di̱i̱t, a liak tɛ Kuoth. Kɔn cɛ dämandan, David cɛ bo̱th. Tɛ luac mi di̱i̱t, Kuoth malä bɛ te kɛɛl jɛ brother David. Bɛ yi puɔth kä bɛ yi rɛp gɔaa tin kɛ bɛ yi rɛp kɛ riɛt kɛ ɛn Kuothdan. So, ɛn tɛ luac tɛ kɔn diaal kɔn ɛ ci liɛŋ. Ɛn bi Kuoth malä bä, bɛ kɔn yop kä bɛ kɔn kam cuɔp luaac kɛ riɛt kɛ. Ko nɛmɛ go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ diany pic. Ko jɛn naŋ na rɛy dui̱r kɛ nɛmɛ. Jɛn ko̱r in di̱i̱t in ci tuɔɔk ro̱o̱ nhial kä canɛ rɔ ben mat thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guɔ̱m. Ɣöö nɔ banɛ jɛ kulɛ ŋa̱c in ɣöö ko̱r in canɛ ben gam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Canɛ ben liŋ. Cɛ kɔn naŋ kä ŋu? Kɔn naŋ kä cuɔ̱c. Cɛ kɔn naŋ rɛy riŋni. Ɛn canɛ wä kä nhök Kuɔth kɛ cɛ kɔn ben luel kɛ Yecu Kritho. Ɛn banɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ kɛ Kuäär malä bɛ te kɛɛl ɛ kɔn diaal. Nɛ banɛ pur kɛ mal banɛ thiaŋ ɛ mal gua̱n ɛ kɔn diaal. A liak te Kuoth. Amen. Amen. Thank you, David. Yɛn a gat kɔn kuɔ cia kɔn bo̱th kä cäŋ ɛn ŋuandiɛn. Kɛ nhök find a way. Thilɛ mi pɛr kɛ nhök Kuɔth wa ci kɔn bi lɛ ever wonder mi nhɔk Kuoth kɔn kiɛ cɛ kɔn nhɔk kɛ lia̱a̱ Yecu Kritho wi̱i̱ jiaath ni ci lɔcdan tɛth.